Moni abale ndi alongo nonse. Kodi mukudziwa chosowa chachikulu cha dziko lapansi? Ngati mumaganiza kuti ndi chuma kulephera, kapena mumaganiza kuti ayi ndikusowa kwa chakudya mwalephera. Hal Lindsey adayankhula mawu awa: man can live about 40 days without food, about 3 days without water, about 8 minutes without air, but only for 1 second without hope. Anthu lero akusowa chiyembekezo koposa china chilichonse. Mukamva anthu akuti azimangirira, kapena akugwiritsa ntchito madrug, kapena makhalidwe osakhala bwino, dziwani kunena kuti izi ndi zongoonetsera chabe za mavuto amene akuonesa kuti anthu akusowa chiyembekezo. Ndifake mu tsiku lalo ndili wokondwa kupyolera mu ministry behind the lens, ministry imene imaona kuti kufalitsa uthenga kupyolera pa social media. Ndili wokondwa kulengeza kunena kuti anthu ambiri leroli akusowa chikhulupiriro, koma pali program imene tikukhazikitsa imene tikutchula kunena kuti Hymns of Hope Malawi Edition, imene muulutsi wake ndine Victor Kaula. Program imene izulusidwa Sunday lililonse pa tsamba la Facebook komanso pa YouTube. Ngati kupempha kapena kupereka maganizo anu kupyolera mu email address victorkaula@gmail.com, kapena WhatsApp number +1 269 815 2258. Chonde alimbikitseni anthu ena amene sakudziwa, awuzeni uthenga wa anthu ena kuti nawonso atenge nawo mbali. Akapanga subscribe pa V&V Media Solutions with Victor Kaula, kapena kundipanga follow pa Facebook, pamene tikupeonya ma programs amenewa azitha kumaonera. Chotero ndikufuna ndikuthokozeni inu nonse amene nthawi zonse mumatipanga support. Pitirizani wauza anthu za uthenga wabwino. Yesu akubwera posachedwa. Mateyu 28 verse 18 mpaka 20 akuti uthenga ukalalikidwe ku dziko lonse lapansi. Ukuyenera kulalikidwa pena paliponse pakukhudzana ngakhale pa internet. Fa Yesu amapita kumene kunali anthu lero ali pa internet. Ndifake lero ali pa social media kubwera ndi uthenga wa chiyembekezo, Hymns of Hope, nyimbo zopereka chiyembekezo zimene zikhala zikudalitsa wina aliyense. Ambuye akhale nanu, ndipo ndili wokondwa kuti ulendo umenewu tiyambire limodzi. Zikomo kwambiri. Moni nonse. Sindikudziwa kuti lero tsiku lanu likuyenda motani, ndipo ndikhala wokondwa kumva kuti kodi mu program imeneyi mukuonera muli kuti. Ineyo ndili wokondwa mu tsiku la lero kunena kuti tingathe kukhala ndi program yoyamba mu tsiku limeneli. Sindikudziwa chimwemwe chanu ndi chotani, komano ndikufuna ndifotokoze kunena kuti mu program imeneyi takonza chiphwando cha nyimbo zopereka chiyembekezo. Mutu wathu wa tsiku la lero wotsogolera umene muzokankhula zathu zimene tikhale tikukhala nazo mu tsiku la lero, mutu wake ndionena kuti the power of the song over the words, mphamvu ya nyimbo yoposera mawu amaposa zida. Pa dziko lino lapansi anthu akakangana amamenyana kapena kuvulazana kupanga zinthu zosiyanasiyana, komano kuti agwirizane pamakhala mawu. Pamakhala tsiku lina limene pamabwera kandi mediator kapena munthu wina wathandiza kuti akambirane. Anthu ena amaganiza kuti pogwiritsa ntchito zida za mphamvu kandi za nuclear nkhondo itha. Taona lero kuli nkhondo ku Ukraine, kuli nkhondo ku Gaza. Anthu akuganiza kunena kuti pomenyana mwa mphamvu nkhondo itha, koma nkhondo zonsezi kuti zithe chinsinsi chake anthu amakhala pansi nakambirana. Monga zinachitika mu chaka cha 1919 ku Palace of Versailles in Paris, magulu osemphana atakambirana, nkhondo yoyambirira World War I inatha, ndipo dziko la Germany linavomera kugonja kwawo, ndipo anavomerezana ndikupanga treaty kapena mgwirizano woti nkhondo yatha. Zinachitikanso kunena kuti nkhondo yachiwiri World War II itachitika, Paris Peace Treaties ya 1947 inachitika mu chaka cha 1947
kunakhalanso kukambirananso kwa padera nkhondo yachiwiri itamenyedwa ndipo anthu anakambirana. Tsono tikuona kunena kuti mu nkhondo ziwiri zonsezi mawu anagwira ntchito, mawu ali ndi mphamvu, mawu amalenga, mawu amapanga zinthu zazikulu pa dziko lapansi. Ndi mawu omwewo amayambisa nkhondo, komanso ndi mawu omwewo amapangisa kuti nkhondo ithe. Komano mu tsiku la lero ndili nacho chimwemwe chifukwa ndikufuna ndigawane nanu chinthu china kuti pali chinthu china choposa mawu ndi nyimbo. Nyimbo zili ndi mphamvu zopoza kapena kupyolera zimene mawu amapereka. Mawu angathe kufikira pena koma amalephera. Ndifake pali mawu onena kuti pamene mawu alephera nyimbo imayankhula. Nyimbo zili ndi mphamvu. Izi zikundikumbusa mu Baibulo muli nthano zosiyanasiyana za mmene nyimbo zimagwirisidwa ntchito. Tikamawerenga m'buku lopatulika pa 1 Korinto chapter 14 verse 15, Mulungu anapanga ganizo onena kuti no ifeyo tizimuimbira nyimbo. God designed. Music is intentional, designed by God to move both the spirit and mind. Mulungu akufuna kuti no nyimbo izitha kusuntha moyo wathu wauzimu komanso ngakhale kuganiza kwathu. Ndipo tikuona mvesi limene akunena kuti what am I to do? Ndipange chani? I will pray with my spirit, but I will pray with my mind also. And I will sing praise with my spirit, and I will sing with my mind also. Ndipange chani ineyo moyo wanga? Akunena kuti ndizaimbira nyimbo mu moyo wanga komanso maganizo anga, komanso ndizamuimbira nyimbo Mulungu wakumwamba kupyolera ineyo mu maganizo mwanga komanso mu mzimu wanga. Pamene nyimbo zikuimbidwa kuti no zimakhuza thupi lonse. Ndifake ofotokoza ena anafotokoza kunena kuti nyimbo zimapanga activate left brain and right brain. Ndifake oimbisa nyimbo amene ife tikamayimbisa nyimbo tidziwa kuti tili ndi mphamvu chifukwa ndi nthawi imene timapanga activate left and right brain. Ndipo akuti nthawi imene brain ikugwira ntchito yakumanja ndi yakumeze nthawi imodzi zimene zimasungika. Ndifake pophunzira ku sukulu tili ang'ono timayimba uyu ndani uyu ndani amaziwa kunena kuti kugwirisa ntchito nyimbo kumapangisa kuti zimene waphunzira zisayiwalike. Nyimbo zimakhazikika. Anthu angathe kuzungulira mutu koma nyimbo atha kumazikumbukira. Ndiye monga nyimbo ikayimbidwa mwaluso ndi mphamvu imatha kusintha moyo, kumpanga munthu amene anali wodera nkhawa kukhala nacho chimwemwe. Komanso nyimbo ngati sitizigwiritsa ntchito bwino zimapanga anthu influence kuchita zinthu zimene zili zolakwika. Ndi chifukwa chake Mulungu wakumwamba akufuna kunena kuti ngati ife tikuyimba tidziwe kuti tili ndi udindo waukulu wapadera. Nthawi zambiri ife woyimba sitiziwa ntchito yayikulu imene Mulungu watipasa. Monga Mulungu wakumwamba akufuna kuti timuimbire, monga mmene Mulungu wakumwamba akufuna timuimbire, Mulungu akufuna kuti kuyimba kwathu timuimbire mwaluso. Tikamawerenga pa Masalimo 33 verse 3 akunena kuti sing to him a new song, play skillfully on the strings with loud shouts. Akuti timuimbire nyimbo yatsopano, komano kuimba kwathu kwakuti no tiimbe azeze athu, tiimbe mwaluso komanso mofuula momveka. Pamene tikuimba nyimbo alipo nthawi zina anthu tikamayimba nyimbo mwina nyimbo sizimveka koma kuti tiimbe mwaluso. Timayimba bwanji mwaluso? Popanga practice, posatira ndondomeko yakayimbidwe. Pamene ziimbidwa nyimbo mwaluso zimakhuza moyo, spirit and even the mind. Anthu amakhala ndi chikoka chofuna kuti no amve uthengawo. Ndifake mu New International Version akuti sing to him a new song, play skillfully and shout for joy. Inwe mumuimbire Mulungu nyimbo yatsopano mwaluso, mufuule kutamanda ndi kupembeza Mulungu wathu wakumwamba. Munthu mmodzi amene amamvesesa mphamvu ya nyimbo ndiye Davide. Mfumu Davide amamvesesa kwambiri. Ndifaka kunena kuti atamutenga Davide kukhala mnyumba mwake monga otumikira, anampanga iye kunena kuti no akhale womuimbira nyimbo.
chifukwa choti no Sauli atamutaya Yehova, akuti mzimu wa Mulungu unamuchokera ndi mzimu wa Satana unalowa mwa iye. Amayi ndi abambo ndi chopsa kumutaya Yehova. Ukamutaya Yehova, mzimu wa Satana umabwera ndipo umapanga zinthu zodabwisa. Komana akuti no chodabwisa chimene chimachitika chinali chiona kuti no pamene Sauli mzimu wa Mulungu amuchokera nayamba kupanga zoyipa. Akuti amamuyitana Davide nabwera ndipo amatenga zeze wake nayamba kuimba. Akatero mzimu uja umachoka, Sauli amabwera so mu moyo. Do you know that music can bring sanity to churches that are divided, the families that are breaking, mabanja amene akusweka, mapingo amene akusweka, nyimbo zingathe kubweretsa mgwirizano ngati ziyimbidwa mwaluso komanso ziyimbidwa mosogozedwa ndi mzimu wa Mulungu wakumwamba. Chotero mu nthano imene tikuyipeza pa 1 Samuel chapter 16 verse 14 mpaka 23 tikuona mphamvu ya nyimbo pomusintha Sauli amene amakhala waukali, amene amachita zinthu zoyipa chifukwa kuti wazazidwa ndi mzimu wa Satana. Komano nyimbo zimampanga iye kubwera maganizo wake to have a sound mind. Lero ole anthu ambiri ndi osokonekera kwambiri. Mandifuna ndikuyitaneni ngati mumasokonezeka kwambiri, ndikuyitaneni ku nyimbo zimene zimabweretsa kuti no kukhazikika kwa maganizo. Lero oli tikhala tikugawana nyimbo zosiyana-siyana zimene zimabweretsa chiyembekezo. Ndeno pali nyimbo zosiyana-siyana. Choyambirira pali mfundo yoyambirira imene tifuna tione gospel songs, nyimbo za Mulungu zimapereka uthenga wa chilimbikiso umene tikamamvesera ma lyrics kapena kuti mawu a nyimbozo timakumbusidwa za chikondi cha Mulungu wakumwamba komanso kupezeka kwake kwa Mulungu wakumwamba pamene ife tikukumana nawo m'mavuto. Mwachisanzo lero ndikufuna ndikupaseni nyimbo yoyambirira imeneno adayimba a Joyful Souls akunena kuti amandikonda. Akuti no Yesu Kristo amatikonda, Mulungu amatikonda, ndikakhumudwitsidwa, ndikakhala kuti ndakhumudwitsidwa, Yesu amandikonda. Ndiye ndikufuna mumvere nyimbo imeneyi. Pali nyimbo ziwiri zimene zitionesere, ndifuna pamene mukumvesera nyimbo imene muone mmene nyimbo zimalimbikisidwa, zimatilimbikisa ngati timvesera mawu amene ali mu nyimbozo. Nthawi zambiri anthu timangomva mwina rhythm, koma mumverenso mawu amene ali mmenemo akuti amandikonda. Ndiye nyimbo yachiwiri imene timvere ndi ya Shine for Christ amene wandi gulu lochokera ku Chiwavi uko kumpoto kwa Malawi. Atipasa nyimbo ina kuti Yehova zani mutitole, Yehova bwerani muzatitenge. Mumvesere ngakhale chikutumbuka simungachimve kwambiri. Komana kuti Yehova bwerani muzatitenge ifeyo ana anu. Chifukwa ifeyo mukangokhala kuti no simunabwere kuzatitenga, palibe china chilichonse chimene tingapulumuke kwayi. Palibe chabwino chimene chingatuluke mwa ifeyo. Yehova akatitola ifeyo tizakhala timtendere. Tamvesera ni nyimbo ziwiri zimenezi, Joyful Souls komanso Shine for Christ. Ndifuna mumvesere ma lyrics a nyimbo imene kuti mawu amenewo akutithandiza ife bwanji. Amandikonda ndimakhulitsidwa, amandikonda ndimawanitsidwa, pokondedwa wanga posamira panga palibe chomwe ndisowa. Mtima wake wandipata, nthawi yake wandipata, wakwaniritsa moyo wanga. Amandikonda ndimakhulitsidwa, amandikonda ndimawanitsidwa, pokondedwa wanga tadzandisiya, nthawi zonse ali nane.
nane Tawi zonse tiri moti Nimakuditsidwa Amanikonda Nimakwanitsidwa Nandifera Ichi chikondi chakuya Anandikula Nimwa Nimakuditsidwa Amanikonda Nimakwanitsidwa Amanikonda Nimakuditsidwa Amanikonda Nimakwanitsidwa Amanikonda Nimakuditsidwa Amanikonda Nimakwanitsidwa Yehova zanintitole tasuzika chomene pasi pano Satana watinanga kwa kulusa. Yehova zanintitole tasuzika chomene pasi pano Satana watinanga kwa kulusa. Dangirani Yehova mumasuzolane wose mulechatondawa vyose na umoyo wane. Dangirani Yehova mumasuzolane wose mulechatondawa vyose na umoyo wane. Wefumu kwambula imwe ndakutise titasike kweni imwe Yehova timutiponose. Wefumu kwambula imwe ndakutise titasike kweni imwe Yehova timutiponose. Mwachitemwa Yehova nditondere mbulani ngongolo zinu Yehova ziwe chiwelo chane. Mwachitemwa Yehova nditondere mbulani ngongolo zinu Yehova
ziwe jiwelo chane mwachitemwa Yehova nditondere murani ngongolo zinu Yehova ziwe jiwelo chane mwachitemwa Yehova nditondere murani ngongolo zinu Yehova ziwe jiwelo chane. Mfundo yachiwiri nyimbo imene imatithandiza ndizona kuti the uplifting melodies and harmonies in the gospel music can bring a sense of peace and comfort for those facing challenges, serving as a form of emotional support. Nyimbo zokweza Mulungu wakumwamba zimatipanga ifeyo kukhala nawo mtima wokhala ni mtendere, kumva mtendere mu dziko lopanda mtendere, kapena kuti chilimbikiso mu nthawi yokumana ndi zobechera imene imatipanga ifeyo kunena kuti mu nthawi imeneyo tikathe kuona ukoma wake wa Mulungu wakumwamba. Kuti mukumana ndi mavuto otani, kapena mukumana ndi zobechera zotani, mu nyimbo mulitu mphamvu. Mumvesere nyimbo ziwiri yoimbidwa ndi the harps anyamata ndi atsikana akulilongwe akuti inenso, akuti no pamene mukudalisa yenawo inenso musandiwale. Kodi inu munayamba siku nake mwafika mukuona kuti mene ndavutikira ine mtsiku la lero ndithu taona ni anthu enawo awo ali ndi banja, awo taona nali ndi ntchito, awo ndithu ali ndi wana, ine ndilibe. Mwafika pona kuti no inenso mundidalise, inenso mundidalise. Komanso gulu lachiwiri limene notimvere nyimbo yawo ndilakulilongwe komweko imene akuti 2 for 1. Gulu loimba bwinonso kwambiri limene akunena kuti dekha, sungadekhe usanadziwe ukoma wake wa Mulungu wakumwamba. Ukasasindikira mphamvu yake ya Yehova kuti palibe chosatheka ndi Mulungu wakumwamba, vuto lililonse imene ungakumane nawo suzadera nkhawayi, uzakhala wodekha. Chimene chikuvuta pa dziko lapansi leroli anthu ambiri sife odekhayi, kupupuluma kwambiri ndipo zimatigwesa m'mavuto. Koma 2 for 1 akuti dekha. Tendimvesere nyimbo zimosatana. Yoyambirira the harps imene akuti inenso, komanso yachiwiri akunena kuti dekha a 2 for 1. Yakobo panjirapo nalimbana ndingeloyo namuuza sindikusianine mpaka mundidalitse kunalihana napemphera kufuna mwana nafulira pa mapazi yake mpaka Mungu namudalita. Inenso mbuye mene mudalita ena mudalite inenso Mbuye mudalite inenso mbuye mene mudalita ena mudalite inenso Atategulira mazenera mwamba Mulungu atayanka na atakupata zosowa za mtima wako. Pemperani kosleke eza Mulungu atayanka motihe mamba na atakupata zosowa za mtima wako. Inenso mbuye mene
chikonso adizingila mzikoli njala matenda malilo sizikuchoka sikundi sikukulila Fata popeza Yesu Kristu akuti watu zonsezo ingodeka ingofata Yesu ni wachikondi ingodeka ingofata tiwa suliweka ingodeka ingofata Yesu ni wachikondi ingodeka ingofata tiwa suliweka Penatuzima kwetsamhayi Timanso umasweka Kupempera wosalekeza Komavuto wosachoka Komandimau kukale bata Nyanjanditu inamvera Vuto palibe Loti Kristu Sandakwanitse kuchotsa Ingodeka ingofata Yesu ni wachikondi ingofata tiwa suliweka ingodeka ingofata Yesu ni wachikondi ingodeka ingofata tiwa suliweka Mfundo ya number 3. Kupyolera mu nyimbo timagawana nthano za zinthu zodabwisa za zimene Mulungu anachita kuwapulumutsa anthu amene anakumana ndi mavuto osiyanasiyana ndi kulimbikitsa chikhulupiriro chawo. Chimene chimatipangisa ifeyo ngati anthu omvera kulimbikitsidwa ndi kukhala nawo zitsanzo kuti ngati Mulungu anachitira anthu awawo izi, ngati Mulungu anawapanga anthu oterewa ndi kupezeka kuti no alimbikitsidwa, inenso ndingathe kulimbikitsidwa. Ndifake ndikuyitanani ku nyimbo ziwirinso zimene akuimba Akawale Young Dorcas kuchokera ku Lilongwe akunena kuti azapyole ndani. Udziko lapansi mmene tikuyenda mmenemu alipo anthu ambiri amene akuganiza kuti no aya ine ndizapulumutsidwa ndi Satani, koma amene angapyole mu ng'anjo ya moto ndi ndani popanda Yesu Kristu? Palibe amene angapyole mmenemu ayi. Amene angapyole ndiwo amene ali mwa Yesu Kristu yekha. Oyera okha ndi amene azapyole. Siku zapita chifukwa ati kuli madiro alipo anthu ambiri lero limwena tili ndi ntchito oloma business yathu kapena zinthu zathu zikupambana chifukwa timahonga timapereka ndalama kapena timapereka ziphuphu, koma kulowa kupita kumwamba kulibe ziphuphu ayi. Akutipasa uthenga kunena kuti amene azapyole pa zipata zimenezo, amene azapyole ndi okhawo amene ali oyera mtima.
mumulandire Yesu Kristo, khala nacho chikhulupiriro kunena kuti zingavute zingatani muzapulumutsidwa. Pamene nyimbo yachiwiri imene akuimba ndi nyamata ndi atsikana amene akunena kuti lowesa Yesu muntima, Area 47 Senior Youth Choir akunena kuti umulowese Yesu muntima. Kodi ukumana ndi mavuto, ukumana ndi nkhawa, mwina kugona kumangolota zinthu zikuopseza kapena ukuthamangisidwa ndi zirombo, lowesa Yesu muntima. Yesu akakhala muntima umakhala nacho chimwemwe. Ungatokhala osakhala ndi wana, ungatokhala osakhala pabanja, ungatokhala kuti ulibe china chilichonse. Komano monga mu program imene tikunena kuti Hymns of Hope Malawi edition ikupereka chiyembekezo kuti tikamulowesa Yesu muntima tizakhala nacho chiyembekezo ngakhale in times of abundance or in times when we don't have anything. If we have Jesus, we have everything. Tikakhala ndi Yesu Kristu tili nacho zinthu zonse. Veserani nyimbo zosatana ziwiri zimene akawali Young Talkers akuti azapyole ndani. Pamene Area 47 Senior Youth Choir akunena kuti lowesa Yesu muntima, which is the greatest decision we can make today. Azimai ni azibambo ulendo pita kumamba atapyola ndani kalango ya moto wera wakata atapyola. Azimai ni azibambo ulendo pita kumamba atapyola ndani kalango ya moto wera wakata atapyola. Wakati pamimbuluyo atapyola ndani kodi inu kalango ya moto oera atapyola ndani kalango ya moto wera wakata atapyola. Anyamata ndi asungwana ulendo pita kumamba atapyola ndani kalango ya moto wera wakata atapyola. Anyamata ndi asungwana ulendo pita kumamba atapyola ndani kalango ya moto wera wakata atapyola. Wakati pamimbuluyo atapyola ndani kodi inu kalango ya moto oera atapyola ndani kalango ya moto wera wakata atapyola. Wakati pamimbuluyo atapyola ndani kodi inu kalango ya moto oera atapyola ndani kalango ya moto wera wakata atapyola. Wakati pamimbuluyo atapyola ndani kodi inu kalango ya moto oera atapyola ndani kalango ya moto wera wakata atapyola. Odi watoto
Mfundo yosatira ndionena kuti kuimba kapena kumvesera nyimbo kumatipanga ife kuona kunena kuti ndife abale. It creates the sense of a community. Kumaona kuti ndife amodzi, kumalumikizana, chimene chimalimbikisa kuti noti zitha kumathandizana wina ndi nzake. Kodi mukudziwa kuti nyimbo pamene zikuimbidwa zimatipangisa ife kumaona kuti no, ayi ndithu ngakhale takumana kuno uchalichi ndife abale, ndife amodzi, zimatipanga unite. Music has got that power. Kuti bweresa pamodzi, timasiya maudani onse, timasiya kuti kaya wendo wakuti nyimbo zimatibweresa pamodzi. Pamene tikuimba nyimbo limodzi, tiimbe limodzi nyimbo, timamva kunena kuti tonsefe ndi ana a Mulungu wakumwamba, ana amodzi, brothers and sisters. Amene ife timabwera chifukwa chonena kuti nyimbo zatilumikizisa. Nyimbo zimatipanga ifeyo kunena kuti anthu amene tili ochokera kosiyana, kandi ife azungu, kandi ife akuda, kandi ife alomwe, kandi ife asena, kandi ife anthu akumpoto, kandi ife anthu akupakati kapena akumwera, kandi ife ophunzira, kandi ife osaphunzira, kandi ife ochita bwino ka osachita bwino. Koma nyimbo zimatipangisa ife kukhala amodzi, kumamva kunena kuti no tizithandizana, kumapangana support kuti we are a family. Tatiye ndimvesere nyimbo ziwiri zimene zikuimbidwa ndi magulu awa. Gulu loyambirira Nsewa Future Adventist Men, amene akuimba nyimbo yona kuti tizaimba ndi angelo, imene ndi medley mundikasakaniza wa nyimbo zosiyana-siyana. Koma kuti lipo tsiku lina tizaimba, ndiyo mukamaganiza kuti tonsefe tikaimba limodzi, zimakupangisa ndikuona kuti kodi ndifa chani ndizidana ndi awa, chifukwa lipo tsiku lina tikaimbiratu limodzi. Ngakhale tingakhale ni maudani. Nyimbo yachiwiri imene atiimbire ndi Amuni Ministries, amene iwowa akunena kuti ndife muni, ndife nyali. Chotonga tili nyali siwoti tizizimisana iya, koma kupasana mpata onena kuti tonsefe tiwale. Chotonga ndife muni wa dziko lapansi, ndife muni onena kuti anthu ena akatione. Nyimbo ziwiri zimene zizingolimbikisa maona kuti nyimbo brings the sense of togetherness, the sense of us being a family. Kuti thandiza ife kuti tizikondana wina ndi nzake. Tatiye ndimvesereni nyimbo ziwiri zimene zoyambirira Nsewa Future Amo, komanso ndife muni imene akutipasira ndi Amuni Ministries.
Tidzaimba nangero, Tidzaimba nangero, Tidzaimba nangero. Imba, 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 tidzaimba nangero. Tidzaimba Imba, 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 tidzaimba nangero. Tararatata Imba, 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 tidzaimba nangero. One day I know that I'll meet my loving Jesus, where there's peace and joy forever and evermore. Oh yes, I'm going home. Do you know that Jesus Christ is coming back again to take us home where there is no sorrow? Over there, Jesus is coming soon. coming soon. Jesus is coming soon. Going home, going home. Oh yes, I'm going home. Galilea, walk on my way. Galilea, Como es Galilea, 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 izawuzandimbire. Galilea, walk on my way. Galilea, Como es Galilea, Galilea, izawuzandimbire. Ena kupembedza mizimu, ena kupembedza mafano, ena kupembedza milungu ina Anatakufa ose. ena kupembedza mizimu, ena kupembedza mafano, ena kupembedza milungu ina Anatakufa ose. Anzeru Amen, Amen Nanyamuka ulendo kwa Herode ukanena zakubadwa kwa Yesu. amena, tawi ya kumawa. Wamahara wakumoleji wakanyamuka kuluta kwa Herodi ukapara vyambapika kwa Yesu. Ikawa nyengo ya mulenji, kutemwa mulenji, niwo ngusangwa nawo ine. Kusangwa kwaneine kugwiza nyengo ya mulenji. Aisindibwera ndapeza tu chinkazi chonenepa chimandi pasapise. Ine sindibwera andipempere. Ndife muni wadziko
Kuchoka pamenepo tiye ntione ntchito ina ya nyimbo. Pamene tikumvesera nyimbo, the repetitive nature of many gospel songs can serve as a form of meditation or prayer. Nyimbo zimene zimayimba mobwereza mawu zimatha kukhala ngati kuti ndi pemphero kapena nthawi yo meditation imene timakhala pansi tiunguza moyo wathu molumikizana ndi Mulungu wakumwamba. Zimatithandiza ifeyo anthu kukhala nacho chilimbikiso komanso clarity of mind through our struggles. Kutino maganizo mwathu mutseguke. Ndifake nyimbo za masalimo, nyimbo zimene zimabwereza zimatithandiza ifeyo ngati pemphero. Zimaoneka ngati kuti zilibe mawu ambiri koma zimathandiza kutakasa miyoyo yathu. Chotero mutsiku lale ndifuna tingomverako nyimbo iyo koma yoyimbidwa ndi m'busa David Chiwaya. Amene ndi m'busa amene amanena kuti a man on a mission. Akuimba nyimbo yonena kuti anayenda mu mavuto. Ni nyimbo imene ngakhale ana ngakhale akulu akayamba kuimba anayenda aliyense amamva. Koma mukamayimvesera nyimboyo muzaona kunena kuti no imakhala kuti no ndi pemphero komanso imatipangisa ife tonse kulumikizana ndipo nguona kunena kuti timakhala ndi chiyembekezo kunena kuti ifenso ngakhale tingayende m'mavuto pa dziko lapansi monga Yesu Khristu anayenda azatipulumusa. Alibe chimene Yesu Khristu angalephere kutipulumusa m'dziko lapansi ngati tili nacho chikhulupiriro. Tamvesera ni nyimbo iyi yoyimbidwa ndi David Chiwaya, a man on a mission, anayenda mu mavuto. Ziko mwambiri faje nyimbo imeneyo. Mfundo ina ndionena kuti nyimbo
zimatipanga ifeyo tikamakhala kandi ma concert malo mene tikuimba nyimbo tili ndi phwando la nyimbo muzilinganizo ngati zimenezi timakhala ndi mwayi ngati ifeyo anthu kukhala pamodzi to celebrate our faith, kungosangalala chifukwa cha chikhulupiriro chathu zimene zimatipangisa ifeyo to find a sense of unity in facing life challenges. Tikakumana pamene paja timakhala kuti no, we are celebrating our faith, we are celebrating our beliefs, we are celebrating kunena kuti no, Yesu Kristu ndiye kalonga wathu. Munthawi imene timamva kukoma monga mmene no timamvera kukoma nyimbo ya Mixed Voices imene akuti kumwamba medley, imene idaimbidwa mokoma kwambiri, imene imationesera ubwino wa kumwamba. Iyiso ndi medley, nyimbo yankasakaniza imene muli tinyimbo ting'ono koma tonsetu pamene tikuimbidwa timatipanga ifeyo kufika pachapona kuti mwina unakhala pansi nkuyimirira ndikuti hallelujah, thank you Jesus, kumuthokoza Yehova chifukwa cha chikhulupiriro chathu. Komanso pali nyimbo ina imeneno anaimba azimayi aku Central Malawi Conference imene akunena kuti pezeni Yesu muzakondwera. Mukampeza inu Yesu Kristu muzakhala nacho chimwemwe. There is no peace that we can find without Jesus Christ. There is nowhere we can go out there to get peace except going to Jesus Christ. Chikhulupiriro chathu mwa Yesu Kristu ndi chimene chimabweretsa mtendere. Choncho mu program ino ya Hymns of Hope, nyimbo ziwiri zimene zindifuna zitithandize ife. Ngati mwina tikamapemphera we are apologetic kumati ayi ife ndi akhristu, anthu akatifunsa mumadya nkhumba, ayi sindidya kufa chani, ayi ife tidya bwanji ndife akhristu, mamamo ayi ife sitimwa ayi kumapepesa. Let us celebrate chifukwa zonsezo zimene tinazisiya chifukwa cha Yesu Kristu. Ndipo ife timakhala anthu okondwa. Alipo anthu ena amaganiza ngati chikhristu alipo anthu ena amaganiza kuti no, mulibe chosangalatsa mu chikhristu. But I want to tell you, there is more happiness in Christianity. Alipo woyimba wena wa ku Malawi anaimba nyimbo kunena kuti anandichepesera budget Yesu Kristu, anandichepesera budget lero sindichita machimo. Pamene ife tamulandira Yesu Kristu, zoonadi amakuchepesera budget, amakuchepesera mavuto. Chimo ndilodula kwambiri, koma kubwera kwa Yesu Kristu ndi chinthu chabwino kwambiri. Umaziseva moyo wako, thanzi lako. Kodi mukudziwa kuti alipo anthu ambiri leroli amene tinabadwa nawo chaka chimodzi, koma chifukwa anamusiya Yesu Kristu lero ambiri akuoneka anakalamba, mano anatha, ali mavuto ambiri chifukwa chonena kuti iwo anasankha njira iyi yofuna kukhala ndi chimwemwe mu dziko lapansi chimene anangokhala nacho nthawi yochepa, anayika mavuto. Ena leroli ali ngakhale mu ndende kumene, ena leroli ali mavuto akulu chifukwa chonena kuti iwo anasankha kupambuka pa Yehova. Koma kwa ife amene tili wa akhristu, let us celebrate our faith. So these two songs, Mixed Voices, Kumwamba medley, komanso Central Malawi Conference Dorcas Choir akunena kuti pezeni Yesu muzakondwera. Tiye timvere nyimbo zimenezi while we celebrate our faith. Kupiraku kajisiwa kalelo kugambera nyimbo zotamanda kumene antuna yimba mokondwa kajisi wakalelo winoli tibita tigomana kutikolita kachisiwa kalelo kugambera utenga wabino abusana lalika amaina imbanso kachisi wakalelo ndipite kotu ine
kotu nipite kotu nanga mwanjiwe sufuna kupitako Komwe angel
Yendeni Yesu ambuyeyo, muzakondwera tu. Yendeni Yesu maseyeni Yesu wose, muzakondwera omaliza mu tsiku la lero mutientidziwa kunena kuti the inspirational themes and positive messages in the gospel music can inspire individuals to hold and to hope, stay strong in their beliefs, and navigate through tough times and determination and grace. Pamene ifeyo timvesera nyimbo tamvesera zimatipanga ifeyo kukhala mwina tulichoke haisambiri timangokhala min negativity koma tikhale positive kukhala munthu omaona zinthu zotheka. Nyimbo zimakupangisa munthu amene umaganiza kuti maisi wandilephera, ntchito iyi sanditengayi, ichi sindichikwanisayi. Komano kumvesera nyimbo kumakupangisa iweyo kusintha maganizo. Ngati unali two-wheel minded kapena uyo maganizo ako anali onena kuti no umangopalasa mbuyo mokha, it gives you a four-wheel drive mind. Chotero monga nyimbo zimatipasa chiyembekezo chimene chikuti we can celebrate our faith, komanso kuona mphamvu ya Mulungu wakumwamba. Ndikufuna pamene tikufika kumapeto kwa program imene tikagawane nyimbo zitatu zomalizira zimene yoyambirira akutiimbira ndi Mai Florence Ntata Maseya, akuimba nyimbo akuti Tetezeni. Mai Florence Maseya ndimawatchula kuti the music evangelist, Mai amene wozipereka kwambiri, amene akusulaso ngakhale oimba osiyanasiyana komanso akugwira ntchito zachifundo. Nyimbo yawo akuti tetezeni. Ifeyo sitingathe kutetezedwa popanda mphamvu ya Yesu Khristu. Tikusoweka Yesu Khristu kuti no atipulumuse. Pa dziko lapansi tikumana ndi mavuto osiyanasiyana. Mwina zimafika pena ponena kuti ineyo ndikufuna ndikayambe ntchito iyi koma sindikuona nditayipeza ayi. Kapena iyayi mwina inuyo mukudwala mukuona kuti matenda amene wamwina madokotala kuti simungachire, mwina akupeza ndi cancer, kapena ndi matenda ena amene ino mankhwala ake sakupezeka. Pempherani kwa Yehova, tetezeni. Nyimbo imene ndimayitenga kuti ndi pemphero. Ndiye nyimbo yosatana nayo ndiyonena kuti imene anaimba Azenengeya family akuti kwina nkuti koposa kwa Yesu kumene ifeyo tingapite. Ndi kwa Yesu kokha kumene ifeyo tingathe kupita. Palibe kwina kulikonse. Anthu lero amapita kwa asing'anga, anthu lero amapita kwa anthu osiyanasiyana kuti akapeze thandizo, koma ifeyo monga ngati akhristu ndi kokha kwa Yesu Khristu kumene kungapeze thandizo. Zenengeya family, one of the best groups in Malawi. Amene family kutilimbikisa ife kuna kuti no kuimbira limodzi ngati banja kumalimbikisa. Banja limeneli ndi chisanzo chabwino kwambiri chifukwa nyimbo zawo ndizona kuti anthu ambiri amadalisika nazo. Chotero kuti akuti kwina ndi kuti kumene tingapite koposa kwa Yesu Khristu. A revival and reformation akunena kuti imvani pemphero, imvani pemphero langa. Pamene ife tikupempha kwa Yehova, kudandaulira pamaso pa Yehova, ndimvereni pemphero langa. Ambuye ndikufuna ntchito imene ndipeze. Ambuye ndikufuna business yanga iyambe kuyenda bwino. Ambuye ndikufuna banja langa likhale bwino. Ambuye ndikufuna ineyo maplani anga akhazikike. Mapemphero osiyanasiyana alipo ena mwina ndi masingles akuti Ambuye ndimveni ndithu ndikufuna nditapeza msanga wokhulupirika ndimange naye banja. Ndiye pali nyimbo ina imene akuimba Zenengeya family kuchokera ku Lilongwe, banja la chisanzo kwa chabwino, amene so amaimba nyimbo zimene ambiri ife tadalisika nazo. Akunena kuti ndikwina ndikuti kumene tingapite. Ife sitipita kwa asing'anga, ife sitipita kwa anthu ena kawombeza, sitipita kukamvera mauphungu olakwika. Ife kwina kumene tingapite ndikuti koposa kwa inu Yehova. Anthu a Mulungu tikakumana ndi mavuto osiyanasiyana palibe kumene tingapite. Maboma alephera, achipani alephera, ma MP alephera, koma kumene tingapite ife ndi kwa Yesu Khristu basi.
Pamene no nyimbo ina yomaliza imene timvere akutiimbira ndi Achirimba Senior Choir. Awawo ali ndi project yojambula nyimbo, afuna kujambula nyimbo zonse za mukristu mu nyimbo kugwiritsa ntchito dododo. Ndipo akuti no inuyo mutathandiza afuna kujambula nyimbo zonsezo kuti mwina kaife titafa lero koma mawa ndi nkucha athu azaziwa kuti kodi nyimbo number 1 imayimbidwa bwanji. Lero tungati sitisamala anthu azingobweretsa machunu osiyanasiyana amene no chifukwa choti mwina ikumveka bwino anthu sazadziwa kuti kodi nyimbo izi zimayimbidwa bwanji mu chilongosoko chake. Mulungu wakumwamba amafuna chilongosoko. Chotero nyimbo imene akuimba yakunena kuti indetu ali pa khomo, amayi ndi abambo Yesu Kristu ali pa khomo. Akadali pa khomo ndi kuti akubwera posachedwa. Ino si nthawi yotanganidwa ndi kuchita zinthu zoyipa zosiyanasiyana. Ndi nthawi imene tinayenera kumkonda Mulungu wakumwamba, imene tinayenera kusangalala kuna kuti Yesu Kristu akubwera posachedwa. Chotero Achirimba Senior Choir akutimalizira mpulogalamu yathu yamba ya Hymns of Faith ndi nyimbo akuna kuti indetu ali pa khomo. Kodi mwakonzeka? Ngati simunakonzeke, lero ndi tsiku limene mukamulandira Yesu Kristu. Tamveserani nyimbo zimenezi.
otonsola namondwe nditsaimba okonjetsa pamaso pamfumuyo zikolombe namondwe satsazunza moyo teteseni Azunzo achoke vulai igamuke nitamba ichoke wivani tanjamuye nibisale mainu teteseni akanamo Azunzo achoke vulai igamuke nitamba ichoke wivani tanjamuye nibisale mainu teteseni Yesu koposa kwanu kumendendita pempako kwinankuti mbuye wanga kumendendita dalilako kulibekoma kwanu kwinankuti Yesu koposa kwanu kumbenendita empako kwinankuti mbuye wanga kumbenendita dalilako kulibekoma kwanu dikwanuko inde kumene amen yangana nchiembekeso amen Hambuye chitireni chifundo Hambuye chitireni chifundo Dikwanuko inde kumene amen Yangana nchiembekeso amen Hambuye chitireni chifundo Hambuye chitireni chifundo Linaliti zina loposa Yesu limenelipo lumuta lidansoni lititi
lila kazonse zovuta kulibe koma Yesu linda liti zina loposa Yesu limene lipo lumuta linansoni liti zina limene lila kazonse zovuta kulibe koma Yesu Zabwerabe buye kwanuko Amen Zalirira pantanda wanu Amen Pakantambe Samai wasabitiga ine Hey Hambuye chitireni chifundo Hambuye chitireni chifundo Zabwerabe mbuye kwanuko Amen Zalirira pamtanda wanu Amen Pakantambe Samai wasabitiga ine Hey Hambuye chitireni chifundo Hambuye chitireni chifundo Hambuye chitireni chifundo Imvani pembelo langa Ambuye Chelani kutupa kupemba ine Diakeni maji kulupiriko chanu Maji lunga mojanu Imvani pembelo langa Ambuye Chelani kutupa kupemba ine Diangeni maji kulupiriko chanu Maji lunga mojanu Chelani kutupa kupemba ine Musani bisire nkope yanu Diangeni maji kulupiriko chanu Maji lunga mojanu Chelani kutupa kupemba ine Musandi bisile nkope yanu Diangeni maji kulupiriko chanu Maji lunga mojanu Imvani pembelo langa Ambuye Otindani alonda moyo wanga Anikazikisa mundima monga iwo Anafakale kale Imvani pembelo langa Ambuye Otindani alonda moyo wanga Anikazikisa mundima monga iwo Anafakale kale Chelani kutupa kupemba ine Musani bisile nkope yanu Diangeni maji kulupiriko chanu Maji lunga mojanu Chelani kutupa kupemba
Ndifuna ndikuthokozeni kwambiri nonse amene mwakhala pamene pakumvesera program imene kuichokera kuchiyambi kuzafika mu nthawi ino. Ndikukhulupirira kuti nomwe adalisika. Ndikufuna mungolemba mu comment section kunena kuti ni nyimbo iti yakusangalasani komanso mwalimbikisika motani, ndipo inuyo mukuona kunena kuti moyo wanu wathandizika bwanji ndi nyimbo zimenezi komanso mauthenga amene aperekedwa mu tsiku limeneli. Ndikufuna ndikupempheninso kuti gawanani uthengawo ndi anthu amenewo. Ngati alipo ena amene akufunanso kutenga nawo mbali pa program imeneyi kapena ali nyimbo za akufuna zitabwera pa program imeneyi, chonde tumizani nyimbo zanu kama audio anu kapena kuti no ma video clips. Ngati mukufuna kuti niyonso mutenge nawo mbali, jambulani ka video clip kufotokoza nyimbo imene imakusangalasani, imene ili pa YouTube channel yanga, imene ndi oimba aku Malawi amene amakusangalasani, ndipo mufotokoze kunena kuti imakuthandizani bwanji, imakulimbikisani bwanji pa chikhulupiriro chanu. Tumizani victorkaula@gmail.com kapena WhatsApp +1 269 815 2258. Muthaso kupanga scan ma QR codes amene ali pa screen yo. Mukapanga zimenezo mutha kutipanga follow pa Facebook komanso kupanga subscribe pa Facebook. Mukapanga zimenezo ndikuti pamene ma program awo akujambulidwa muzitha kulandira mosavuta. Ambuye akudaliseni. Ndikuthokoza ino amene mmandithandiza kuti pamene ndayika ma program mumapanga share, mumapanga post m'magulu osiyanasiyana. Zimenezo zikusonyeza mphamvu yakugwirira ntchito limodzi. Taitanidwa tonse pa Mateyu 28 verse 18 mpaka 20 tipite tikalalikire kudziko lonse lapansi, ndipo anthu amene akhulupirira tiwabatize m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Chimandisangalatsa pa verse 20 akuti Mulungu akutisonyeza kuti sazatisiya tokha, azakhala nafe. Ambuye akhale nanu. Ndimakukondani koma koposesa Mulungu amakukondani ndi chikondi chakuya. Ndifa chake anakuferani pa mtanda, ndipo akufuna inu mukhale okhulupirika. You are with me, Victor Kaula. Until next time,
Bye.